lwami ungangishiyi lapho sengizabule tifundza nemave tigodzi nelwandle ngafunza kusho nangaletinye tilimi tetive ngiyajabula kuphefumula ngawe wena wedwa lwimi lwami lapho sengihaqwe esiqulu sekufanele ngiphose litshe enkumathini ngivakalise kugaya kwenhlitiyo nengqondo inhlitiyo seyigubhudela esifubeni iqola iphuphuma vuma lwimi lwami ngiphefumule ngawo namathela lwimi emlonyeni wami kuqale kuqiqime inhlamvu tenkulumo letivunywa nguwe ngikwati kuqekethela ngwane wonke ngawe ngako lokuvela ekujuleni kwemicabango ungangishiyi lifa lami namathela kimbusika nehlobo ubambeke ngentebebane novi lesuku ebuveli lokuyinsika yami sengihize tekufika ngabopha intambo ngayihilela sengibhabhalele enomfonofeni yekufika sekuvimbanise bukhathi nebumanyamanya hlala lwimi lwami ngingewakho ngigone lwimi lwami emehlo ami abone labeva wena bese ngisho ngawe insika yami angikwati ngihubelele nangawe ingoma leyo shivakale lapho kunabokho ngibophe ngetilwabhu nemicilo ngikhumbute bukhona bakho ngikubonge ngekungikathulisa usho kathula mntwana ngithele ngemvula yemahloni sengibopheka ngiphitheka ngingadi sengehlulwa kusho ngawe lifa lami lwimi lwami ungangishiyi vuma lwimi lwami ungangishiyi nani uve bakho buqala ekuhlonipheni wena ungakavunuli nje mnguni kufuna utihloniphe wena utati Mtsumbane utihlonipha wena uhloniphe umntali wakho lokho kulisiko lethu Silas khona zange samane safika kulesigaba lesekuphile siqale kuphi simaswati mina ngingisimelane nginabongwana ngipembe ngidlebe timqhiwane eqhewele ngamagundwane ngigcile esikilo ngade ngawufika enkalani ngibhembe doneli la ekhaya netsafeni umnguni onetandla letimnyama ngoba uyadosela ngatala sobhuza ngatala somhlobo gogo wami wakadlamini inkosi wena wekunene wehlangala ngwangicethe impombo hlehlethela ubophelelo kuhle emfuntini wefika eganzaneni wena abahlubule umhlumlangeni sidubula dede sakalo bamba sona sithi sibapha sibadubulisa awuphethwa yenkosi wena matalatala wena wamthaniya wena wayihili yilona lulaka ekhaya netsafeni dlamini longadlivu saba umqonde nowafunda ngibhembe ngimavunda mkapi sinungamnanzi njengasinjwane endlovu kayisithi lehambe khona ngayitolo dlana ilunga mina endlini ngisuka hanti umsimo lomnyama losegoda kumvovo kade onje ukuthi bovu njengemjikijelo umsimo wagembe wafika usingmane ngemlomo yena umagongo ngikajetse wanyanza inyanza levuthe emva kwasomhlolo basi inyanza uyemana kanti inyanza uyemana tindzaba usinthi sakala nyanza mhlophe ngalo simhlophe njenge umathebulu umkholo lonsimvu netinyawo takhe tekathathele egumeni kabomntwana ingubo ingonyama lenduna weligogo lengekade welishoba lenkunzi lesilithi usinvu welishoba lenkunzi nakawele ematikoni ngoba macaca kahlanza wonye macaca alukelana umabuza umshenga umshabalala ngijolo mavuso ongaloliye embo lwabiyelela umabhalenze lesensokonsokweni ithanzi umkhwakho nengwavuma yinze imamba ifike emavaneni Ukininza lombofu netinyawo takhe ujonga lamavuso wangwaloliye embo lwabiyelela imamba lenze lesensokonsokweni ithanzi umkhwakho nengwavuma yinze imamba ifike emavaneni kininza longathanyeni ngemthanyelo sewuthena ngensibati sakabuli awuvali ngemvalo uvala ngemakhanze emadodza undwandwe nqumayo mkhathwa
wena wasegudu nkomo amagudu amabili enye ngezinkomo enye ngezimbuzi ngabanhle ngaba inkosi nongacayi umuntu ngibona bakokayayo uzwide kayanga uyange iba yasisa mabe yezikhuthayi umkhakhambani ukakhambe kwamagudu amabili kwase magude bikeyani na ukhuluma ngelimi lemdzabo la ufunza khona kuhlakanipha lulimi lemdzabo luphindze losifundise kuhlonipha inhlonipho lulimi lemdzabo luphindze kube ngilolo lushicelela emasiko elive Lethu ungithi bethu Siswati sethu ngiyona ndlela thina amaswati lesichaza ngayo ngekukhululeka kude lo nyelwimi lolukhona mhlawumbe lolukhona kubeka kahle nangesineke imihambo yethu limuva lethu tingoma tethu tinganekwane tethu kanye netisho tethu njengeSiswati